anghenu lavwa law kiyume harame firihenunge wiyafari lawaya music ge wiyafari halalake ehni tibe fulum visnawa zamanu sure rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge haya pulu sure ege kuri sure ves lavakiya music kule nasha hada bayki evves halegga mi muruwatteri visnu rangalu firihenun nennu adihamayakuga miba mihun kaveni koggen ule miba mihunge izzatteri miba mihunge lobiwa miniwan anhenun nevves nu adi kiyetto lavaya music adi neshumattaka abadues beenun konguluni alu anhen ei viyafari kureve bay ganivikke bay ei aadaage miniwan insanun libe haqqutakum mahrum wegen babay zamanu sure mistakun verinna ras kalunna ege fatun tibe adives mudahunna mihun nuwata ekankama kuladanagen wa mihun ayashi kuruman istimalu kurani alu anhenunna alu firihenu emihun lavwa lavakiya emihun lavwa nacharangi kulwa emihun lavwa nattuwa hada etam balanti beni miniwan anhenunna firihenu ehnnamois miyadu hagigatuga mi hanguramage sababun aluwetiwa mihunna ure bodu aluwetikama ka vettifawa shaytanage aluwetikama amilla nafsuge aluwetikama vettifawa hulanga amerikage fannanunge namuga algon men miyadu mashhur mikura duniyege emme nikameti daraje vettifati bimihu evves izzate muruwate makame karamate neti e huriha kame gelli mahrum fawa mihun eba mihun riti koddin kamemmi lavaya music kule mihun nakiyeki alunne nune nikametinne nune ei miniwanun kura kameke eba mihun miti zinat teriko riti koddini algon mennavves mikan emmen ves kuran ehem wima emihun media ga miti dekkima algon men mikan kuran fashage miolani ehem nuna algon men ngige algon menge mi avatteri hindustanu ga film tawga ves kuri sore sade minu baba mihun bodeti mihun emihun tibeni nacharangi kulen emihunge alun anhenun genasgen lavakiya natta hada faraboy hada emihun lavakiya nashe nu hada ehnnam smiyadu miyoti huriha kame badalu efa fahish kandataka nuba kantata riti chika badalu efa heo kantataka rangalu kantataka ki nuba kantataka gota bayan ko devifa ehnuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis fulge murad nuwata adi ayaku ge hadis fulge bayan korevi ayatu ge murad war sariha konge lavaya music abe evves lariye evves agen hifumaki nuwata ebenun kurmaki ves haram kamekka migen emme bodu istidlalaka dalile kureveni allah subhanahu wa ta'ala ecche ganevikkumaage viyafari kurun adiyege mudda ege lari haram kurawani hama ekani haram kantatawga ehmi ma migen ves dalilu kurani lavaya music ki haram echchekama adi mige itura rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge meha hadis fulu takabbalala nazaru hingala argo war sarihako emme aadaage muslima kavves emme aadaage mihe kavves visnene yaqeen wan musica laveki hamekani aadaage haram kamennu musica laveki hamekani islam deenuga ehemves bayan koreyfawa faafatak fada faafaynu evure ma boduge ma faafay nurakka tarifaafay birwari faafayn ifaafage sababun akhiratuge kurim miduniya matiga ves algon munge macca e insanun yetuge macca nuwata musica lava kule mi hunna adu ha mi hunna e taidu ko nuwata ekan halal kura mi hunge macca nuwata ege sababun etanuga tibe ekan nukura mi hunge macca ves kofa atu wadane kamuge inzar rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq tedweri man nabiyage du fulun devva fawa kame egotun eman nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis wal qur'ani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahabi imran bin husayn radiyallahu anhu riwa qur'ani vidalwani qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma rasul sallallahu alaihi wasallam hadis wal qur'ani yakunu fi ummati qadhfun wa mashun wa khasf qila ya rasul allah mata dhak qala إذا ظهرت المعازف وكثرت القيان وشربت الخمور لا إله إلا الله عمران بن حسين رضي الله عنه يدالوني رسول الله صلى الله عليه وسلم يومة انذار دفا حديث الكربا فيواني يكون في أمتي قذف ومسخ وخص تمن رسولاك من أمتك ودم واري وهما هلاك واري وهما متن هلاك واري وهميهم قذف كرما أدي ميستكونغ سورة مكنا أورغ سورة بدل وجن ديوما ميومتوغ بايكو الله سبحانه وتعالى دير دير تبا بيم فلا أدي جنبه ومغ بدو وجنبا تين عذاب ميومتان غنان أصحاب بيكلون ديروتي ودا غندنواني يا رسول الله متى ذاك
Allah ga rasula kon irakutoye tikam wani kon sabaka hore kon wagutek gatoye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurawani idha dhaharatil ma'azif wa kathratil qiyan wa shuribatil khumur mikam wani music saman faaluwime lawaki unterin ginawime rabuin amwam feshime inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sariha ibaratun boduwegen wa adaba kofage indaru amos mu'minun ge hita biruweti kamen nueto algon menge gaage keherita kolajje kan nueto algon men visna kan nueto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq ummatuga qiyamatuga kurim vedana bodti indaru takege bodti qiyamatuga alamat takege gotuga etangeta khabaru take devwa fave ege tereng emme biruwari emme nurakka tereng khabarakimi mi ummatuge bayge maccan Allah subhanahu wa ta'ala udun hilage ware vessawana kama mi ummatuge bayko mihun ura makunuge sure badal kurawwana kama mi ummatuge bayko mihun dir tibba mi bimmacca gambawana kamuge indar ege sababaki ege wagutaki nuwata ege hamayekani sababekam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurawani idha dhaharatil ma'azif music samanu tafalu wima music ge wattaruta neri am korevem feshunima wa kathratil qiyan lawakun terin ginawima rabom feshunima biruti wanje he kamaki mi tinkantan algon menge ummatuga mi islam diinuga terega nuwata miyaduge mi duniyega wamun nudeto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ummatuge terega ekalege fanan iman wa mi hunna nuwa mi hun himene adi khassakum ekalege fanan iman vegin tibi mi hunna hame ekani muslimunna badala erwes tebe fulum ballawa music samanu am nuweto algon men nankiya adadu kurannenge ha music samanu tan ufadda neri ege adutakum muli gawmum wani how is gadiru gugumala huriha tak music huriha tanegga music huriha wagutegga music huriha tanegga music geeterega music magumatiga music bazaruga music fihareka wadejiya music hotelka wadejiya music kharakan erijiya music duwaichakan arafimu music emme kodamenu algon menge miskittam vesmi music ge waba in salame befakane eha wara music amogen diye kathuratil qiyan lawaki unterin ginawane wahaka lawaki unterin ginanueto miedu qur'an kiyawa mi hunnenne qarin nenne algon me min gawmakun rashakun hawala fadakka kitab kirti qur'an rangalan hama magun tajweeda gawaidun kiyawange kitam mihun tibito algon me qawm gaves ramdo maga tarawis koddene qariyakun wegen komme rashegge mihun shakwa kore ekamako komme ge galawaki unterien hore komme mihaki lawaki unterie algon men komme mihege la dariye kiyus lawaki unterie ekamuga mubarat tabebe ekamuga wada koreve ekamuga kuriyeru mattaka hivvaru koreve kharadu takkoreve lawaki unteringe adadu intihaye ginavech adi miyawore ajabu wagemwa kamaki aadaage insanun lawaki umawreves miyadu lawaki unterin kamuga mashhur wefawa ekamattaka mule umru heda korawwa fawa mihunge ituran aluganduwes mule hayatuga alam mi kurimati wi kame nuwata islami tarikh ga sadin ufennawaru kame kannenge islam din ungenigen islam dinuge degree hifagen dinuge dawwat dinumuga namuga anna bodati sheikhum vestibe mihar lawaki unteri ajabe kala kamennun to mi tiyan befulage hita tasawwur kurawun to min zamanik gaves sheikhaku sheikhul islamako nuwata muftiyako nuwata bodu ilmuwari nukume daane kaman alugandaki lawakiyumge hunaru hori miheke alugandaki music kulen danna miheke alugandu mi duniya matiga huttanuda marwanden qur'an kamaki lawakiya music kulume mi waruge fahish adi utur nuba biruwari bahe buni insanakus mi duniya machchaka aluganda hennuwe mi zamanu ganuniya ahene ekamaku hagigatuga alugandu bayfaru hiniyade ekamaku amuko birugane ei miwaruge nurakkaateri inzar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam debba fawairuga ekalege faanuge basfuluge tedukan nun evves kame miyakun haame nuwe engeto heni lawakiyum terin ituruwane waru migem wese engeni deen kiyawagen annu mihun tere lawakiyum terin tibenya den tebe fulum visnawane kamenne magumati ga suleni lawakiyum terin masweringe terega suleni lawakiyum terin danduwerin suleni lawakiyum terin hamaya ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis ulkure basvolta getereng
rabuin aamuwegen nudeto intihaya rabuin aamu efawani muli duniyega huriha vesechki ra mastuwa takit algon me mi kuda kuda divihi rajyega ves resort ta bahatta algon menge rarrashuga nuwata mi kuda kuda malega ves news taka khabar ta badali menge restaurant taka sabo hotata ugves mastuwa chissara beenu kare ummiyedu ebade miha boda raluge waba aamu wegen hingacche ehem wima algon men evve shakkenu kon intizar korambi Allah subhanahu wa ta'ala ge kofa komme wagutek gas algon men macchen atu wadanakam ei algon men miwagutuga mitanuga Allah ge dhikru ko ekalange deenuge waga dakkan tiberu jehigen inna malam ga algon men nenge couple dance kam kuramam dani ki nuwata evvara nubakam nun kam nenge wamun dani ki eha war nubakan tata eha war khas ko music ala algon men terega aam wamum midani mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bodugen wa kofa ge indar devwa fawa kame denge kalange iman wa mi hako ema rasulullah bas wol tedunu kora mi hako war keri horege mon nafan ehem vejja ko bahiyati azab adives nade na'udhu billah efada makkah ge mushrikum ves bune ulunu eba mi hunge macca kofa umge kurin eba mi hun islam ve iman ve adives algon menge tera nuwata algon men mitibatana kofa nas azabunas rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mi bas wol tawga mi wa azab tan nas mitibani algon menge margoda kamakun algon menge molu kamakun nu faharega vedane kalanga algon men tawba mattaka fursate devwani kam faharega vedane algon menge terega tibi ekalanga deke biruganna nikamati muskuli nuwata kudakudinge tere nuwata zuwanunge tere baykum mihun reya du'a istighfar ko ekalanga kofa nufonu mangedi dannawa du'a kon hadati ve ekamuge sababun Allah subhanahu wa ta'ala mi kofa algon men na dur kurawani kam ennamois algon men visnanje hagigatuga algon men mitibi mi kofa durakunu ehni rasulullah sallallahu alaihi wasallam islami umme ekkofa ekun en azabakun ekkun halakun ukurema kuren vidua rasul Allah subhanahu wa ta'ala ni ijab kurabba ehen namois waki tantana waki gawma waki rarrashange kalange kofa mi kan kama guligen annan egotun lavaya music ge maccan Allah subhanahu wa ta'ala bima gamba gatum ge kofa wani fonuwa egotun tiya be folum ves ghafile nuwan kannenge algon men ves sama migota balan tibba khabar taka achihin gowa nuwata dirasa kori mihun hama koddi fabori motabar farata kun genasiba turkiyan a binhelumuga etanuga hori fastarige bodu taware kanduge adiya fabagen di eta terega lavakiya nacharange kulan tibba eya vidigen a binhelumuga turkige etan has insanun nan halakuwegen marwegen di ekofaga adi etan eta rashe bimuge adiya walujehigen gos ekko fanawe goswawe adi adavve satanta dirinuleve war mikhala kitan azab kita farto bimak gambawa gatun asoni hama efada baki azab tavves algon menge gata nuwata mi ummata qiyamatu ge kurin annane kam shakkenu ehmima wagutu amuge kurin algon men jehe Allah subhanahu wa ta'ala tawbawe min uba amalun duruhelive mikam mana korumattaka huriha emme wegunu warakum masekke kuran rasulullah sallallahu alaihi wasallam garuhum al-imam bukhari rahimahullah riwa korevi algon emme fortam bayan korevi hadith gaves mi kofa ya azab ge inzar ekale fanu dewa fa wegotun hadith fulu korawani ولا ينزلن أقواما إلى جنب عالم أدي مي أمتك بايكو ميهو فربدايك غاتا نوتا واديك نوتا أسيريك مچا فاباتي بيجن ميوزيكا لواغي كولي ورو كولي منجندان نوتا مي ميوزيكو حديث غا ميوزيكو كولين كمرا ميوزيكو حلال قرآن كم غا انذارو دبا فوا حديث فلوغ فاتو كولغا رسول الله صلى الله عليه وسلم جسوا فوا مثال egotu mi ummatuge bayko mihum mifada tanaka faabagen tibba eba mihunge gatan hajataga gen anna mihaku madama annar hekiya fa mihum funwa lane fayabituhum Allah wa yad'u al-alam wa yamsakh akharin qiradatan wa khanazira ila yawm al-qiyamah ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith fulu qurabani erega eba mihunge maccan Allah subhanahu wa ta'ala kofa funwa adhab funwa tan halaku qurabani adi farbadawe setanu netigen halakuwegen daane ege teren diriti bimihum baki tibimihum Allah subhanahu wa ta'ala ura makunuge suraya badal kurawwane qiyamat ad-daan den egota ekam wegen daane kam ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith ful kurawwa fawan ei algon kuriyus denne fadan bayan kuwegen dia al-imam bukhari riwa kurawwa fawa hadith ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith ful kurawwa fawa basfule migotun lavaya music ki mi ummata emme nurakateri emme birwari evvaba kamga rasulullah sallallahu alaihi wasallam
bayan vediya ashek hadis adives ilmu warin bayan korabba fawa ituru etan hadis takeve mi huriha hadis kiwes hadis to gina kama ekoga huriha hadis ge manaya matlaba murad sorihako nama ekuga nuwata aammuko huriha echegge huriha hadisege me mana ittifaqu egem ve lavaya music ge masala lavaya music ki haram echekam lavaya music ki Allah subhanahu wa ta'ala nursawa echekam lavaya music ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge macha haram begem wa echekam enkamu bayan vediya huriha hadisa ki wes mi ummatuge hadis ilmuge bodeti imam muhaddithu e huriha befulum ege zaatuga sahhakamuga vidalwa nuwata eya ekuga ituru riwayataka ituru magtaka hekitawge sababun sahhakamuga ittifaq wefawa hadis take ennamois algon mena mi hisabu kommes warege ishkalu take nuwata olun arafana bay kantat takege matin algon handan kolla den beenumbe ei miyaduga mi fitunawari norakkateri wagutuga dine kiyagen hitan eriha ecche kiyan kere mihun tibe zamanegga islam diuge haqiqen oluwadumuga aadaage kudakudin wes hiniyanna kahada nuwata iblis wes ya taidu nukura waruge dalil ta genasken bayan kodde waruge duwas waregga alugandu kudakuda ko tiebe fulunna efada musibate kurimati umuge kurin ishara kolla de hivwa masalemi ei bukhari rahimahullah ge hadis ilmuga kalege faanuge maqamaki algon mennan oligem waane maqamennu al-imam bukhari rahimahullah ge sahih mi fotaki islami ummen ijma wa gotuga ebbas ve ittifaq wa gotuga kirti qur'ana vidigen emme sahafai mi fotuga al-imam bukhari rahimahullah hadis ta gennawa dhikru kurawwa eruga bayin hadis ta sanadu furihamako e imam bukhari ferin kirti rasula ya hamaya e hadis riwa kurawwa muhaddisum medun ukanda bayan kurawwa fabe hame fada bayin hadis ta mukhtasar kolla kurkollu mattaka sanadu ta medu kanda labwa fa medu teren kommes rawiyaka hame hadis ta bayan kurawwa fabe hennamois islam dinuge huriha muhaddisum ittifaq wada gannawa gawaide al-imam bukhari rahimahullah yaqin kama ekuga e hadisakum hujjan hippawa miveni rawiyaku miveni muhaddisaku vidalu wiye kiyafa gennawa fiyebun ei sahha hadise ya medu evs ishkale evs kahala ghubaran evs kahala fuska menne ehnamois egotam mukhtasar kurawwa bay riwayat takeve sahih bukhari ga e riwayat toge beenumaki waki baabe bannawa fa waki masale ka dalil genaw mennu ehnamois e baba nuwata e masalen ishara kollum gotun ekale faanu gennawa bayin ilmu waringe bastake mihem vidalu wevune bunevune bayan kurevigen ve riwa kurevigen ve mifada ibaratuk yaqin nukurawwa nuwata waki befulakan nispen nukurawwa mifadan ekale faanu mifadan al-imam bukhari riwayat gennawa forjiya muhaddisun ge gawaidaki e riwayat bala tahqiq ko ege sanadu sahha ko sabit wanya e sahha hadise kamuga deku mi ummatuga bole bay mihun hamay kani ilmu warinna kurave ku nuwata ilmu wari kan olumakun nubako bunave tiga hifagen en amalu kurabay emi hunna meduga ilmu warin warabban inzar kurabba fave egotum bay islam dinu borti ilmu warin vidal fave efada mi hunna ki zindiqunne ey midinu nukumegen wabayke egotaki emi hunna ki allah baawale bi hukum rasulullah sallallahu alaihi wasallam kandalu bi hukum eggota hodan ole bayno emihum beenum wani komme ilmu wariyeggeves nuwata komme madhhabeggeves inna olumakun hedifa inna gosku hodagen en amalu korange ba mihum masen kuran egotum ummatuge ilmu wariyekamawa al imam ibn hazma kurayfa in kushe bukhari ge mi hadisa meduga ibn hazm vidalwani muallaq riwayatake migota sanad medukanda da fa imam bukhari gennawa fa in riwayatake ehem bima imam ibn hazm hujjate kam ga no hippawa hadis ei algon menna hujjate to hadis du kollam no ehni ummatuge huriha ilmu warin wadagen imam ibn hazm radd devwa ekam bayan ko devwa saaf ko devwa fa egotum sahih bukhari ge algon bayan kore bi maazif hadis mashhur hadis
حديثك صح حديثك كمغا ورغنا علم ورين معتبر محدث اسلام دينو هوريها محدث غاغنك اتفاق ودا غنوا ايغتون باي بيفلونغ ترين ابيفلكي شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله ودالوني والآلات الملهية قد صح فيها ما رواه البخاري في صحيحه. الإمام بخاري رحمه الله ابيفلاغ صحيح غريوا كربا فوا معازف حديث ميوزك سامانك حرام اتكمغا روا كربا فوا حديثك كاندا عليغن صح ومغ حديث صح ومغ هوريها شرطن يكوليغم با فوريهم حديثك هم ياكوغا ايغوتو حديث المغ بودو محدث كمغا ولا حافظ عراقي رحمه الله ودالو فابه امام بخاري رحمه الله ميغوت روا كربا فوا حديث تككي عامكم ميدوكن فوا حديث تككي هنمويس مي معازف حديثك معلق روايه النون اي حديث کے سند ميدوكن فوا روايه النون ابسالغا ابن حزم جهنو كشكيي ابن حزم هي كربي مي سندوගේ බයෙන් මෙදුකෙන්ඩි ෆාවාකම එහෙන්නමයිස් මි හදීසකි ඒ හදීස්ගේ සනදු මෙදුකෙන්ඩි ෆාවා හදීසෙන් නුන් අල් ඉමාම් බුඛාරි රහිමහුල්ලාහ මි හදීස් රිවා කරවර කීකේතෝ විදාලවනි قال هشام بن عمار هشام بن عمار رحمه الله غاريهم سند فتوا فوان هشام بن عمار کی کوم بفلتو امام بخاري رحمه الله එකල ෆානුන්ගේ සහීහුගා حجتك كمغا هيبوا ابيفلا غاريهم حديث ادو السوا روا كروا امام بخاري کے شيخ اهم بجيا حديث کے سند مدكن وي سبب نے امام ابن حزم اولي وڈاگن نوی اي امام بخاري کے شيخ تو نو تو هم ما هي كروا وي سند ني مدكن فاي اهم كم ويدال فاوني اي سند مدكن فاي حديث کے نماز اسلام دين هوريها علم الگون كوريس دني فدا مي حديث کے صح حديث كما سند اكليگم وا رنگلو سند ثابت حديث كما ويدال فاوني اگوتن الحافظ ابن الصلاح رحمه الله وسيدال فاوي سورته سوره انقطاع وليس حكمه حكمه مي حديث بلا بلوم بايمي هنن هيوي مي سند مدكن فاين حديثن එකම කුමීගේ حكم කියෙන් නුනේ هم فدا الحافظ ابن حجر رحمه الله وسيدال فاوي هوريها محدثون غاتوغا اتفاق ومقرر وگم وا گواہی دکے الامام بخاري رحمه الله يقين كما يكوغا قال هشام بن عمار ودالوي كيا فمفدان گلسي مون معلق روایت اي حديث کے سند ایکلے گن نگنویس امام بخاري نگنویس ای صح حديث يعني امام بخاري رحمه الله کے مقام اسلام دینو کے علم ورنگ تریگا ونی حسابگا ہنکم ادی تر ودالونی ایم رنگلے اے نون نموس algon men kambuduwa kan nujhe al imam bukhari rahimahullah ekanye numi hadith riwa korwa fawani muhaddis mu'tabar itubar korwe bodati muhaddisunge tereng etan imamunne imam bukhari nun etan imamunne mi hadith ge sanad sahhako guluwagen riwa korwa fawe hisham bin ammar rahimahullah ge arihun adwasawa fawa ilmoringe kiban egotum em mashhur be flaki al imam ibn hibban rahimahullah sahihuga mi hadith rangalu sanadu سند غلواغن روا كربا فبه هم يفدان الامام الطبراني معجم الكبير غا مسند الشاميين غا مي حديث هم ابي فلاغ سند روا كربا فبه هم يفدان الاسماعيلي مستخرج على الصحيحين غا مي روايه جنوا فبه هم يغوتا الامام بيهقي رحمه الله وس غليگم وا سندكم مي حديث روا كربا فبه اگوتم اسلام دينو غ بڑتی محدثنا امام غريها بيفن ثابت قرا صح حديثه امام بخاري روا كربا فوا معازف بحديثك اديس مي حديثن انكار كون نوت مي حديثا مدوغ فاඩෙගේ වාහකේ දක්කපාන මීහකි කණ්ඩායලිගේ මිහුරිහා මාලුමාත් ලිබ්ම ෆහුගා බොඩාකම කිබුරුවරිකම නූනි එකමන් ඉන්කාරන කුරාන මීහ අදි හැමයාකුගා දිහ බාර මුහද්දිසුන්නා උම්මතුගේ ඉමාමුන්නා ඛිලාෆම් මෙනුවි මි හදීස්ගේ සහකම මදුගා එවස් මීහක ශක්කෙන් නුකරවෙන් adi hennunnams algonu bayan koddin ashekka hadis adi kuriyan eba anna itur hadis taaki ega sarihako safuko musical awayki haram echekkamuga waridugem wa hadis take henkamu algonu adi wes kuru gotaka tiebe funa dannawadana al imam bukhari rahimahullah ge sahih ga ebe fula genwa maazif hadis صح كربا صح كمغا نص كربا vidal fa ilmu ringe tere emme furatame al imam bukhari khud صح كمغا دكي ودا گنوا هم يغوتا الامام ابن حبان اسماعيليه حافظ ابن الصلاح حافظ ابن حجر الامام النووي شيخ الاسلام ابن تيميه الحافظ ابن القيم الحافظ ابن كثير
ابن الوزير الصنعاني السخاوي اديوس اتن علم ورن مي حديثك كندلكن صح حديثك مغاوني vidalo fa بيان دي هوريها حديثكم ميوزك كي حرام اتشكا ور صريحه كون الگون من انگيج اي ಬೈಕ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಸಾಮಾನುಗೆ ನಮ ಎಕುಗ ಬೆರ ತಾರಯ ಬೆರ ದುಮ್ಮಾರಿಯ ಒಣ ಅದಿವೆಸ್ ಗಿಟಾ ಫದ ಬೈಂಗ್ ಎಚ್ಚಿಗೆ ನನ್ ಲಾಫ್ ಹಮಯ ಎಕುಗ ಮಾಜಿಫ್ಗೆ ಮಿ ಲಫ್ಜು ಹುರಿಹಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಸಾಮಾನಕಂ ಆಮುವಗೆ ವಾತೀವೆ ಮಿ ಹುರಿಹಾ ಗೊತಕಂ ವೆಸ್ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ ಸರೀಹಕಂ ಇಂಗೆ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಐ ಹರಾಮ್ ಎಚ್ಚಿಕ ಹೆಂಕಮು මිකමන් ඉතුරු තායිදු ලිබේ හමතක එල්මි හමතක උසූල් තකුන් අල්ගොන මෙන් බදාදන් ජෙහෙ බයම් වෙදිය හදීස් තක ඒ හදීස් ඔගේ මානාග මියුසික් හරාම් කම සරීහක වාරිද ෆවාතිවේ ඉස්ලාම් දීනුගේ බොඩති ඉල්මු වරින් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ මේ හදීස් ෆොලා මෙදුගා මේ බයම් වෙදිය මේ හදීස් ෆොලු තකා මෙදුගා දෙක වඩා ගන්නවනි කුංගු තිත්තෝ එබේ ෆොලොන්න වෙස් විස්නි වඩා ගන්නවනි අල්ගොන මෙන්න මි විස්නේ ගොත මියුසික් කි හරාම් එච්චෙත්තෝ හෙන්තෝ බදාලංගෙ බජේ නුවත බයා විදිය හුරිහා හදීස් තකෝ මියුසික් නුන් එහෙන් කහල එච්චෙන් එබේ ෆොලොන්ගේ විස්නු මං ආසෝ එත්තෝ නුවත එවස් ඉල්මු වරියකු මීන් කමකන් ඉන්කාර කරවා ෆෙත්තෝ අල්ගොන මෙන් බදාලං ජී එහෙන් බීම රංගලු සුන්න ජමාඅතුගේ සලෆුස් සාලිහුන්ගේ සලෆි මන්හජකි කුර්ආනා සුන්නන් أصحابي كلنا تابعي بكلنا تابع التابعين إمها هيو صالح علمورين سلف الصالح هم بيفلون دنوداغين إيه دسكون إيه دسكود دبوا إيه عمل كربوا إيه أمة بيان كود دبوا فوا غتن ألغون من إيه قبولكم يا إيه غتن هدو هذا إسلام دين قبس آكم نوفدو إبس بدوه نوهدو ألغون من عمل فكرة بوديا هيتن أراها إيه دينا مدوغا نوكيو إيه غتن ألغون بدالا إيروغا ಅಲ್ಗೊಂಡ ಮಿ ಬಯಾನ್ ಕುರಿ ಮಾನ ಹದೀಸ್ ತೋಗ ಬಾರ್ದುಗೆಂ ವಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಗೆ ಬಯಂಗ್ ಎಚ್ಚಿಗೆ ನಮಾ ಎಕುಗ ಅದಿ ಆಮುಕ ಮಾಜಿಫ್ ಗೆ ಮಾನಾಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಹಾಯ್ಚಕಿ ಹರಾಮ್ ಕಮೆಕಮ ದಲೀಲ್ ಕುರೆ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಇಬ್ನ್ ಅಬ್ಬಾಸ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಗೆ ಬಸ್ಫುಳು ಅಲಿಮಾಮ್ ಬೈಹಕಿ ರಿವಾ ಕುರವ ಅಲಿಮಾಮ್ ಅಲ್ ಅಲ್ಬಾನಿ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಸಹ ಕುರವ ಫವಾ ಬಸ್ಫುಳ ವಿದಾಳ್ವನಿ ಅದ್ದುಫ್ ಹರಾಮುನ್ والكوبة حرام والمزمار حرام والمعازف حرام دالوني تاريكي حرام اتشكي بركي حرام اتشكي مزمار دماري اونو فدتك اتشكي حرام اتشكي المعازف ميوزك هوريها سامانكي حرام اتشكي همي ما تيبي فلونك ألوغنوغي فتوى نوتا الأستاذ نشيدوغي فتوى بين منو تيبي فلونك إفس مجليهك حيث كبارك نوتا وكي قومك فتوى بين منو عبد الله بن عباس رضي الله عنه ما رسول صلى الله عليه وسلم غارهم علم وداغ النبي علم ور صحابي مي بسفلو ميسكو غوريها سامان حرام كمغا فودي hinnamois hisabakun algon wengadi mirege darus nimmalaka gasten kuran egotaki ilmi huriha haqiqate mi masalaga bayan koreven jehene hennunnama algon men tibeni abadues mifada halategga eki mi hundakka wahaka wakikurannenge halatuga heven nubai wakikurannenge mingandegga hemvima islam deenuge bodti ilmu wari mi kama medu vidalo fa wa gevves algon badalanche egotum miha sarihako miha safuko kirte qur'anuge ayataka رسول صلى الله عليه وسلم يتبع حديث فلتك ادي اصحاب كلونge بس فلتن امامس algon men hitama kuranche hiti haqiqataki islam deenuge shariatuge hamataka khilafa nuwata deenuge dalilutaka nuwata salaf salihunge manhaja nuwata taqwa wari ilmu waringe qawaida qanuna khilafa bayin ilmu warikumge da'wa kurave mihum bay kiyawage nukunna mihum bay degree tangu fulla mihum eba mihum evves hamay lamayneti evves usule gotenneti daliluta genawmuga e mien nubala lokanu mihaku kalfoy regga daru ekkora fadan sahhay nusahhay nubala dalil kureto nukureto nubala etam mitanu ecchi higanasken bayan korew mundati miba mihunge manhaja mawqife miba mihunge usulen algun mennaka wahata kun nuwata taqrir takun nuwata liyun takun safen nuwe baykantoga shafi mazhab ekamaku
අනෙක් බෑකන්තතෝගා සූෆී මසහබ් අනෙක් බෑකන්තතෝගා වාහිරි මසහබ් මියුසිකා ලවාගේ මස්සලෙන් ගාම ඉස්ලාම් දීනුගේ මුතබර සුන්නතුගේ එවස් මසහබෙ මින් එවස් ෆරාතකුන් නඩෙන්නේ මී අලගොන් මෙමියදු ෆාහ කොල්ලන්චේ හිතාම කරන්චේ එකම නමාදු කරම් වීම අලගොන් මෙන්නගේ අලගොන් මෙන්න කි ශාෆීන්ක එහෙම් වෙස් බයික් කන්තතෝගා අලගොන් මෙන්නගේ අලගොන් මෙන්න කි සුන්නතුගේ මසහබෙගේ බයික් එකම මියුසිකා ලවාගේ අලගොන් මෙන්න කන්නේගේ අලගොන් මෙන්න කි සුන්න මසහබෙගේ බයික් सूफी में बराबर वाहिरी मजहब में बराबर अधिकियत तो एवस उसूलें हमें नितिकंत तक मकी वेस बराबर का मीगा इम्मे हिता मारी कमकी इस्लाम दीनु के बड़े इम्मेहा इल्मुरिन्ना मी मसलागा म्यूजिक हलाल को में एच्चे कमुगा बुने इस्लाम दीनु के हुरिहा बड़े इल्मुरिन्ना खिलाफ वेगन इरुगा ए हिसाब निम्माली नमवेस अलगन मेना तंकोले लुई को मी मसला निम्माले इजाज करने हिन्नमवेस मीगे एम्मे हिताम वरिकमकी ए हिसाबु मिकन नुनिम्मा म्यूजिक की हलाल वेच्चे कियागे शिआर उफुल्मुगे मतीगा नुतिबे नुवत एकमट्टका बय दलील तगिनसा हुट्टाली की वेस नु अधिकियतो अधिवस बयान करे मुंदनी म्यूजिक लव हलाल कुरमट्टका इंसानकु गुडुगुडु ಒಳಾಗೆ ದಾವರ್ಗೆ ಬೀರುವರಿ ವಾಹಕತ ಏಗೋ ತುಂಗಸ್ ಮಾ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕಿಸ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳುನ್ ತೆರಿ ಕಮಶ ಏಕಲೆಗೆ ಫಾನ್ ಗ ಅಸಾಬ್ ಬೇಕಲ್ ನಕಿಸ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಆಗೆ ಗುಳುನ್ ಬೈ ಕಮಶ ಮಾ ಉಮ್ಮಹಾತುಲ್ ಮುಮಿನೀನ್ ಗೆ ತೆರೆಗ ಉಮ್ಮುಲ್ ಮುಮಿನೀನ್ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಕಿಸ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳು ಬೇಫಲಕಮ ಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಗ್ರೂಪ್ ತಂ ಹಿಂಗಾ ಬೇಫಲಕಮ ಬೇ ಕಂಬಲೆಕಮ ಮಿಬಾ ಮಿ ಹುಂದನಿ ಗೋವಂ ಮಿಫದ ಬೀರುವರಿ ನುರಕ್ಕಾ ತೆರಿ ಕಲಿಮತಂ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಹಮ ಅಡು ಮುಂದನಿ ಮಾ ರಸೂಲಾಗೆ ಇಸ್ತಫರುಗ ಮಿ ನುಬಾ ತುಹಮತು ನೇಳುವಿನ ಮೇರಗಳು ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಫುದಿಜ್ಜಾಸ್ ಹೆಂವಿಮಾ එමේ නබියාගේ සුන්නත අසහාබේකලුන්ගේ සුන්නතන් එම්මේ ගදෙන් ඔලුන් මිහුනකි බොබ් මාලියා මයිකල් ජැක්සන් නෙහෙන්නුන්තෝ එයි එමිහුම් වියා මියුසිකල් අවයාගෙන් දුනියේගා ඔලේ මරුවගෙන් ගොස්සාතිබි නූනියා එකමට්ටක මුලි දුනියා ආඛිර ගුර්බාන් කොෆාතිබි එන්නමස් අසහාබ බේකලුන් නුවත ඒගේ ෆහුන් වඩාගෙන් තිබෙවි ඉල්මු වරින් මියුසිකා ඉන්කාර කරවවා ලවයා ඉන්කාර කරවවා එතන් එත බස්ෆුලු තකේ බයාන් කරවවා ಸಾಫ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಫವೆ ಎಗೊತುಂ ಅಳುಗೊಂಡು ಮಿತನು ಗಫಾಹ ಕೊಲ್ಲೆ ದೇನ ನುವತ ಗೆನೆಸ್ ದೇನ ಇಲ್ಮು ವರಿ ಮಿ ಮಸ್ಸಲಾಗ ದೆಕೆ ವಡಾ ಗನ್ನವ ಗೊತ ಏಗೆ ತೆರೆಂ ಬೈ ಬಸ್ತ ಎಗೊತು ಎವ್ವೆ ಶಕ್ ಎನ್ನತಿ ಎವ್ವೆ ವಸ್ವಾಹ ಎನ್ನತಿ ಸುನ್ನತುಗೆ ಹುರಿಹಾ ಮಜ್ಹಬ್ ತಕೆ ಅಸ್ಹಾಬ್ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಹುರಿಹಾ ಬೇಫಳು ತಾಬಿ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಹುರಿಹಾ ಬೇಫಳು ತಾಬಿಂಗೆ ಹುರಿಹಾ ಬೇಫಳು ಏಗೆ ಫಹುಂ ಉಮ್ಮತಂ ಉಫೆದುನು ಸುನ್ನ ಮಜ್ಹಬ್ ತೌಗೆ ತೆರೆಂ ಜುಮ್ಹೂರ್ ಹುರಿಹಾ ಬೇಫುಳುಂ ದೆಕಿ ವಡಾ ಗನ್ನವನಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಿ ಹರಾಮ್ ಎಚ್ಚಕಂ ಮಿಯಾ ಖಿಲಾಫ್ ಫಾವನಿ ವಾಹಿರಿ ಮಜ್ಹಬ್ ಕಿಯಾ ಮಜ್ಹಬೆ ಸುನ್ನತುಗೆ ಹತರು ಮಜ್ಹಬು ಗೆ ತೆರ ವಣ್ಣ ಮಜ್ಹಬೆನ್ನು ಅದಿ ಹಮ ಹೆಮ್ಮೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನು ಗಾವ ಫದಿಫಾ ವರಬ್ಬುಡು ಬಿದುವವೆರಿ ಮಜ್ಹಬೆ ಕಮಗಾವ ಸೂಫಿ ಮಿ ದೆಬಾ ಮಿ ಹುಂ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹಲಾಲು ಕಮಗಾ ಬುನನಿ ಎಹನ್ ನಮೋ ಇಸ್ದನ್ನವಂತೋ ಎಬೇ ಕಲುನ್ನೆ ನುವತ ಎ ಜಮಾನುಗೆ ಮಿಹುನೆ ನುದೆಕೆ ಮಿಯದು ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಕೊರಿಮತಿ ಎಫಾ ಮಿವಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್